2h01. Voilà bien 3 heures que j'observe ma plume, sans inspiration aucune. J'ai vu se lever la lune. Je fixe la feuille blanche devant moi, blanche comme cette nuit-là. Morphée paraît bien loin, et je sais et je le sens. Je ne dormirai point. En toute discrétion, j'attrape mes feuilles, ma plume et mon blouson. En toute discrétion, je referme la porte avec attention. L'air glacial de ce mois de décembre saisit d'un coup tous mes membres. La nuit est belle et claire, et malgré ce froid polaire, la lumière lunaire m'éclaire. Sans vraiment savoir où aller, je commence à déambuler. Avec mes doigts gelés, je me recoiffe. À chacun de mes souffles se forme de la nuée. Lorsque je m'extirpe de mes pensées, je vois où mes pas m'ont mené. Je suis dans le jardin d'enfants. J'avais l'habitude d'y aller avant. J'effleure la balançoire, hésitant à m'y asseoir. Je me pose finalement sur le plastique froid, et encore une fois mes pensées vont vers toi. Je souris alors comme une idiote, ne tenant même plus compte du fait que je grelotte. Je commence alors doucement à me balancer, admirant les étoiles briller. Depuis la dernière fois que je m'y suis assise, il s'est passé beaucoup de choses. J'ai d'abord cessé d'être une enfant. Je suis rentrée dans ce qu'on appelle le monde réel, le monde des grands. Sûrement un peu trop brutalement. J'ai souffert, j'ai pleuré. J'ai fait des choses que je regretterai à jamais. Et alors même que je commençais à aimer souffrir, alors même que je m'étais résignée à mourir, t'es apparu, comme sorti de nulle part, comme un ange déchu. T'étais aussi mal que moi, et inconsciemment on s'est rapprochés pour ça. Nous nous plaisions dans la noirceur, nous aimions parler de ce dont les autres avaient peur. On riait du fait de se faire du mal. Nous parlions de la mort comme d'une chose géniale. Et puis, sans vraiment y faire attention, nous nous attachions, nous nous en sortions. Tu m'as réappris à sourire. La souffrance, grâce à toi, j'ai arrêté d'en rire. Chaque moment passé ensemble était semblable à une bouffée d'air. Chaque moment passé ensemble commençait vraiment à m'être cher. Et puis, ce soir de décembre, il y a 1 an exactement, s'est passé quelque chose qui restera dans mes mémoires jusqu'à la fin des temps. Après une après-midi passée à parler, tu m'as embrassé. Ça a été comme une délivrance, comme la fin de toutes ces années de souffrance. À ce moment, tu es devenu mien. Et je savais que je prendrais soin de toi jusqu'à la fin. Et depuis ce jour, on ne s'est jamais quitté. Tu m'as toujours aidé, tu m'as toujours écouté. Et j'ai tenté de faire la même chose de mon côté. Mes cheveux courts décoiffés par le vent, je ferme les yeux un instant. Je réalise à quel point j'ai de la chance maintenant. Que tu m'aies aidé avant que je ne sombre définitivement. Je rouvre les yeux et souris. Une larme coule, une deuxième la suit. J'allume une cigarette, au milieu de la nuit, sous une comète. Ça m'aide à me décontracter. Car même si tu m'as sauvé, j'arriverai jamais à oublier. L'angoisse, elle est restée. Je ressors ma feuille et mon stylo. J'ai enfin trouvé mes mots. Je démarre ainsi mon texte. Une nuit, une larme, une cigarette.